jumlah sekalian aqaid ini 50 aqaid. Semua yang wajib kita yakini, yang kita percayai, jumlah seluruhnya 50 aqaid. Wajib lalakian babinian mengetahuinya. Mulai dari balig berakal sampai meninggal dunia. Barang siapa tahu nang 50 aqaid ini, meninggal dunia masuk surga bighairi hisab. Karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa akhir perkataannya la ilaha illallah, atau barang siapa tahu isi daripada la ilaha illallah, yaitu 50 aqaid, maka orang itu dakhalal jannah ay ma'as sabiqin, masuk ke dalam surga bedahulu. Urang masih abut-abutnya lagi beurusan, inya mengetek sudah dalam surga. Tarasai apal, limau, wadai, apa aja tah nang ada di dalam surga, urang masih batimbang lagi amal, urang masih beurusan lagi, inya mengetek sudah. Santai dalam surga, kehimungan. Napa gerang amalannya? Pahabisan panderannya la ilaha illallah atau tahu isi kandungan la ilaha illallah, yaitu 50 aqaid. 2 bulan parak lah. Kali 50-nya hilang. Sebigi-bigi, semanyaan di luar kapala. Artinya kada kawa lagi membulikakan ke dalam kapala. Kamasukan menu sahur, menu babuka, parak hari raya wadai, baju. Pas handak turunan, kada ingat lagi. Wujud artinya ada, mustahil tiada, itu gin mairingi guru. Tapi ulun yakin bubuhan pian nih, kitabnya pang pian bakar, jadi habunya pian untal ka dalam. Nah, mudah-mudahan ai, mudahan-mudahan iman lawan tauhid 50 aqaid hapal, satu. Kadua, yakin. Katiga, sempurnanya maamalakan sebigi-sebigi daripada nang 50 aqaid tadi. Nah, ini kita begamatan menerangakan tentang masuknya 50 aqaid ke dalam makna la ilaha illallah. Muntung kita menyambat la ilaha illallah, arti dan maknanya tiada Tuhan yang sebenarnya disembah kecuali Allah. Maka di dalam makna la ilaha illallah itu, semua yang 50 akaid masuk di dalam situ. Nang kaya apa masuknya, ya bagamatan menerangakan. Maklum pian ni yaitu bebinian. Ha, ya itu tak. Pahamlah jar. Nah. Guring, mangantuk. Duit sarupiah jumlahnya 100.000, lawan duit 100.000 sama kada? Sama lah. Mbah, ni duit 100.000 nang habang nitu nah. Lawan 5 rupiah sampai jumlahnya berapa? 100 jua, sama kada? Maka yang sarupiah tadi itu umpama nang 50 biji. Menyambatinya tunggal butingan. Kaya lagu jua kekanakan tah. Teko, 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 tek, ya. Apa? Anak itik, ayam tu orang Banjar ni nang menyanyinya Alabio. Teko, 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 tek, anak itik, anak ayam turun 1000, maka mati satu. Berapa waktu menyambatnya nang 1000 nitu? Nah. Jaka mintu pang teko, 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 tek, anak ayam turun 1000, mati 1000, habis lalu, selesai lagu. Nah, sarupiah, 2 rupiah, 3 rupiah, 4 rupiah, 5 rupiah, sampai 100, lapah kada? Lawan menyambat 100.000, langsung kada? Sama, wujud, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, dan seterusnya. Lawan arti dari la ilaha illallah, kadada Tuhan nang sabujurnya kecuali Allah, sama menyambat nang 50 tadi, teringkas arti la ilaha illallah. Oleh karena itu, orang yang berzikir la ilaha illallah, maartii dengan itu tadi, sama inya menyambat 50. Sama inya menyambat. Sama menyambat 50 buting. Nah, cuma nang dikaji begamat ne, kaya apa gerang masuknya si nang 50 nih ka dalam makna la ilaha illallah. Bagamatan lah supaya paham, mangarti. Ujar sidin, maka lazim, pasti, mau kada mau, sekalian aqaid ini, yaitu 50 biji, mulai wujud sampai habis, masuk pada makna la ilaha illallah. Terbuat di dalam makna la ilaha illallah. Sebab apa alasan kenapa jadi masuk nang 50 ka dalam makna la ilaha illallah? Sebab artinya dari la ilaha, yakni maksudnya, arti la ilaha, la ma'buda bihaqqin. Artinya, bahasa kita Banjar Indonesia, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya. Ini maknanya mengesahakan Tuhan yang sebujur-bujurnya. nang sebenar-benarnya Tuhan. Nah, coba pahami. Bila kalimatnya sebenar-benar Tuhan, sebujur-bujur Tuhan, nang bujur jadi Tuhan, maka apabila sebenar-benar Tuhan, sebujur-bujur Tuhan, dan lazimnya, dan pastinya, ma'bud bihaqqin, urang yang disembah dengan sebujur-bujurnya, Tuhan yang disembah dengan sebujur-bujurnya, bahwa ia, bahwa Tuhan nang bujur tadi mustaghniyun an kulli ma siwahu wa muftaqirun ilaihi kullu ma adahu. Artinya, lazim bagi Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya, bahasa kita Banjar, pasti bila Tuhan itu bujur disembah dan bujur-bujur Tuhan, lazim pasti bahwa ia satu kaya daripada tiap-tiap lainnya. Dua, dan berkahandak oleh tiap-tiap lainnya kepadanya. Atau istilah urang bahari belajar, istighna dan iftiqar. Arti istighna tu kaya, arti iftiqar itu Allah itu dihajati oleh alam semesta, dan alam semesta itu bahajat lawan sidin. Nah, ini nang diingatakan. Satu, arti la ilaha illallah ialah mengesahkan nang bujur-bujur Tuhan. Berarti bila bujur-bujur Tuhan, urangnya itu pasti istighna dan iftiqar. Han, nganga-nganga. Hanyar suah mandangar, kasian. Istighna tu bahasa kita kampung sugih, kaya, kada bahajat. Urang sugih, urang kaya tu kada bahajat. Ada iftiqar, semua alam mahajatakan inya. Inya urang yang dihajati. Artinya, bahasa bujurnya, bila urang itu kaya dan dihajati, berarti bujur-bujur Tuhan. Apabila kada kaya, kada dihajati, berarti lain Tuhan. Contoh, berhala. Ya kah? Kenapa lain Tuhan? Karena kada kaya. Karena bahajat. Inya itu diulah urang. Inya itu dipahat urang. Inya itu dibentuk urang. Artinya inya soronganan memerlukan bantuan urang, berarti kada sugih. Berarti kada kaya. Berarti kada istighna. Dan urang kada bahajat lawan inya. Inya ja bahajat lawan urang, kayapa urang handak bahajat lawan inya? Lalat di mukanya kawa lah inya manapak. Apalagi manapakakan lalat di muha urang. Nah, matahari lain Tuhan jar kita. Kanapa jadi lain Tuhan? Inya kada istighna, kada, matahari itu kada kaya, masih mahajatakan urang. Terbit perlu urang, bacahaya perlu urang, ya kah? Tinggalam perlu urang. Apalagi pian-pian manusia nih mangaku jadi Tuhan. Pian diulah urang, apalagi lahir dari abah dan mama, mulai dari bayi sampai ka tuha, katutuhukan tuha timbul mangaku Tuhan. Nyawa tahulah jar, tapi ini beduduaan ja lah jar. Rahasia nah, nyawa ja nang unda padahakan hanyar. Unda ni pang Tuhan nang dicarii urang. Mun sawat ada nang membenarkan, dasar gilaan. Gilaan tu pang. Paham kada dulu? Ini begamatan nah menerangakan, ngaran gin belajaran, jaka beceramah sudah ai. Cangkir ni Tuhan lah? Tihang masigit pang? Hah? Hambal pang? Matahari pang? Bulan pang? Bintang pang? Lading pang? Pian pang? Apa alasan jadi lain Tuhan apa? Karena kadada istighna dan pian itu termasuk ulun sugih kada, ya kalo? Artinya masih parlu urang kasilahu, pian kawa maurut lah? Belakang kasilahu, ahli urut kaya apa aja mangiau nang lain. Ya kalo? Mangiau nang lain. Jar almarhum bahari tah, bilanya dipatuk ular, ular nang apa aja, maka ujar pawang ular, tatambanya tu ada datunya ular. Ya lah. Artinya ampun lalakian. Tu datunya wisa. Berapa ikung sudah bebinian bangkak parut. Ya. Datu bebujuran. Nah, takana sorang laki-laki nih dipatuk ular di belakang. Kawalah makai ampun sorang? Paksa bakiau urang. Ngarannya kada istighna lagi, masih parlu urang. Ya nang kawan dikiau. Sini nyawa jar. Apa jar nang kawan? Sini nyawa, lasi. Nda nak mati nah. Apa jar nang kawan? Pacul salawar ja, abung lagi nang kawan. Apa gerang kesahnya? Kesahnya apa? Han lah, tu jar pawang ular. Rupanya lah, kada mangarti jua pang. Sama urang baliman tuh, kupiah napa? Kupiah buruk. Buruk banar kupiahnya. Catukakan. Rupanya lah hama di kupiah buruk nih taharat pada nang hama baliman nih. Jadi datang datunya hama, bukahan baliman. Kira-kira aja pang lah. Nya pasti ada kisah. Kenapa sorang lain Tuhan? Karena kada baisi istighna, kada baisi napa? Iftiqar. Kita ni kada urang dihajati. Kita tetap salalu Tuhan sugih dan dihajati dua. Sugih satu, dihajati satu. Nah, amalan pertama, urang nang membaca la ilaha illallah, sadar sorang lain Tuhan. Artinya lain Tuhan, pertama sorang pakir, kada sugih. Lantaran pakir, bahajat lawan Tuhan. Timbullah akhlak-akhlak mulia dari maamalakan la ilaha illallah. Sugih kaya apa aja, jangan merasa orang nang perlu sorang. Kalau ai merasa di hati urang nih perlu sorang, lalu dimain-mainakan ai urang, kada boleh. Karena sorang lain Tuhan. Sorang masih parlu dan berhajat lawan Tuhan. Tukang urut misalnya. Pokoknya kada urang nang parlu sorang, tapi kita nang parlu Allah Ta'ala. Kanapa jadi kita parlu lawan Allah Ta'ala, itu nang di utak, di pikiran? Karena kita lain Tuhan. Jelas? Paham? Jadi tukang-tukang urut, bilanya maurut, maingatakan hajat inya kepada Allah. Itu ja, bapahala maurut, duit dapat, pahala dapat. Nah, maurut. Perlu Allah, mahajatakan Allah. Kanapa? Inya hamba, inya lain Tuhan. Mun tukang urut tu siup, kawalah maurut. Mun Tuhan mangakuakan, mahantiakan tangan tukang urut, kada kawa maurut lagi. Tukang urut perlu Allah. Kalau pina Allah manolongi, kada papa. Kalau kada, amalan tukang urut di muntung, la ilaha illallah, imbah sembahyang ka maamalakan, handak guring ka maamalakan. Prakteknya, unda parlu Tuhan. Unda parlu lawan Tuhan. Tukang masak sama ja. Kadanya urang nang perlu kita, kita perlu Allah, titik. Berapa kali sudah tacuba-cuba nang uyah tu tiga kali tabuat. Asa sudah, asa balum buat. Ketepek-ketepek, hiris bawang, hiris wartal, batu bapikir pulang, asa sudah, asa balum buat. Hiris pulang kol, hiris pulang daging, tatak, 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 cancang, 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 bapikir pulang, asa sudah, asa balum. Buat pulang, maka sasinduk. Kobaran kada marasai jua pulang. Asa yakin. Manjulung ka laki. Maka mudi kurihing-kurihing senyum. Koyo nih. Mudi bapadah harat makanan. Mahirup ai nang laki. Gangan napa niang, jar nang laki. Gangan sop. Gangan sop lah nini, jar nang laki. Curasai. Napa gerang? Pian nih menyinggung-nyinggung banar lawan ulun. Ulun bila bamamasak tu pasti nyaman. Kada, jar nang laki. Rasanya penyenyamannya nang ini nah. Muha laki nahap, kawa kebetulan kada rakai. Pas nang bini merasai, uma. Iya, jar nang laki, gangan napa yo, Yang? Gangan uyah bungul ai, jar. Ha, padahal gawian sorang jua. Perlu Allah, selihai-lihai apa aja kada kawa mun Tuhan kada menolongi. Hah? Jangan merasa bahwa apabila kita sudah beisi keahlian kada perlu lawan Allah, jangan. Nabi Musa pernah melajari kepada kita, memberikan ilmu kepada kita bahwa pada suatu saat beliau sakit gigi, gigi liwar sakitnya. Guring kada kakaruan, beduduk berabah kada nyaman. Akhirnya tumbang tumbalik betakun lawan Tuhan. Imbah itu ujar Tuhan, ambil rumput pirik, kasayakan ke gigi nyawa. Ampih situ sini, kaya membuang kalimpanan. Beberapa kemudian hari, sakit pulang giginya Nabi Musa alaihi salam. Pada suatu itu jua, langsung sidin bacari rumput nang sudah dipadahakan Tuhan. Pirik, tambalakan ka gigi, pas sampai ka gigi, babangat sakitnya. Nabi Musa betakun, "Tuhan." "Napa?" jar Tuhan. "Napa?" jar Tuhan. "Semalam ulun sakit gigi, ulun kasai rumput ni neh. Ampih. Ini rumput nini tu jua, ulun tapalakan langsung, babangat. Kenapa, Tuhan?" Napa, jar Tuhan. Semalam saai nyawa lawan unda perlu minta tulungi, minta sembuhakan. Nang kadua ni kadada bakiau. Langsung menuju rumput. Unda lihatakan aja, Tuhan. Itu pelajaran Nabi Musa kepada kita, bahwa biar baisi sudah kebisaan, tetap lawan Tuhan minta tulung. Ini nang bubuhan bakandaraan-bakandaraan nih, tetap ai bamotor, bakandaraan, baapa tuh, babismillah, minta tulung lawan Tuhan. Wah, unda lihai aja jar, tikungan hilang. Memegang lihai, memang lihai. Uma nang ngaran sidin, ya Rasulullah, ka Masigit Raya balapas setang. Anak bedua dihimpu sidin setang. Kada sing setangan, maka menikung awak aja lagi nang, no, saking lihainya. Jadi jar nang laki, oh, umanya sesadangnya menampaiakan karamat. Tuhan nang iyanya, mun Tuhan kada manulungi. Babismillah dulu mahidupi kendaraan, babismillah mambuati kendaraan. Kenapa gerang? Tuhan maamalakan la ilaha. Mudahan, mudahan. Bebinian ni kan hari-hari nih menyiang iwak. Bilanya malam kada kawa basisiang lo, nya siang. Mbah manyiang iwak berarti malam kada kawa, nya siang. Kada asa lilihatan gelombongan semalam di situ nah. Ih, asa lilihatan. Hah? Imbah manyiang iwak pang, babismillah, biar lihai manyiang iwak, tetap babismillah. Ya lah, amun Tuhan manggulimpasakan luka tangan. Apalagi iwaknya hidup. Papuyu kah, haruan kah, pok tungapnya. Ambil berkat jadinya. Mbah, bini tuan guru nih basisiang. Tok igutnya. Apa jar? Jadi migut. Jadi jaruang ambil berkat. Nah, sebelum meninggal sawat lo migut nih. Babismillah dulu. Menyanga, tahu ai sudah menyanga. Ya Allah, nang ngaran gin menyanga, pasti papuyunya sembilan. Nya menyanga. Jaka malapan, lapan. Jaka manujuh, tujuh. Ni menyanga. Panasakan dulu minyaknya. Tahu ai sudah. Jangan meninggal Tuhan. Membuat bagamat, bujur jua pang mun membuat betawak. Papuyu nang basah nitu tawak ai. Saking takutannya lawan gurak anu nih. Entang, lawan unjunan mandak nah. Kajajauhan jua. Iya, Bang. Masak diangkatnya lawan kawat-kawatnya. Kada jua, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Cis. Oh, tahu ai sudah bahwa bilanya guraknya habis, balik. Ya lah. Membalik sidin pasan anu kuitan nak bila di rumah mintuha nak ai, bilanya guraknya nitu habis nak ai, balik lawan rinjingnya dibaliknya. Pasan pang, pasan polos. Kena bilanya ikam nak ai disuruh anu kuitan ikam aasi, kuitan ikam jua di situ, ya nang mintuha menyuruh anu minta sangakan gogodoh batilanjang tadi. Asli. Urang maasi kuitan, pasan kuitan pang di rumah. Aasi tu nah mintuha kuitan jua. Sarba tilanjang inya manyanga gogodoh. Liwar. Uma ja mintuha, gogodoh hidup. Pas pada balahan pisang. An kapipintaran jua mamaham. Babismillah, biar sudah tahu tuh. Babismillah. Tahu ai, balik. Kena bila habis burinik, angkat. Ya Allah, tahu ai. Tahu banar. Tahu nitu jangan kita pegang. Memegang tahu luyuh, bahatan disanga, ikam pian-pian ingkuti, luyuh. Ini kada mentang-mentang tahu aja ndak, mudah Tuhan tu ditinggal. Nah, kada tahu di la ilaha illallah tu. Han, jadi nang imbah sembahyang lo ada sudah maamalakan lo la ilaha illallah tiga kali, mbah tu hanyar Sayyiduna Muhammadur, ya lah. Nah, sebuting dulu amalan nang masuk nih, bahwa kita ni lain Tuhan. Kita lain Tuhan. Saraba kurang, saraba kada bisi napa-napa. Sedikit-sedikit nah manggetel. Jadi, apabila urang maamalakan la ilaha illallah, urang itu tahu diri. Artinya tahu diri, dirinya ini kada bisi napa-napa dan salalu bahajat kepada Allah. Artinya lagi nang pian amalakan dan dibawa bulik, aku ni kadada kesah. Mintu aja tah. Aku ni kadada kesah. Nah, mudahan ai. Nini ni acil kalah, nini kah, datu kah. Di atas datu napa? Di atas datu. Napa di atas datu lagi? Pon. Laki sidin. Babinian, babinian nih manyiang iwak. Mingkuti kapala, mau menyisik. Mun kawa, mun kawa maamalakan, mun kawa, tapi begamatan. Tadi sudah tadi, aku lain Tuhan, aku kada bisi napa-napa, aku kada bisi kisah. Nah, amunnya kawa, hatan manyiang iwak pang. Kadada kesah aku. Samanyaan kisah urang. Mudahan kawa. Samanyaan kisah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Lihati unta. Bukan cerita unta yang lebih awal, lebih banyak masuk ke utak kita, tapi cerita Allah yang bikin itu unta. Mulut yang tanpa gigi yang keras bisa memakan duri-duri di padang pasir. Dan unta itu makanannya duri-duri nang karas. Betapa Allah melunakkan duri yang karas di muntungnya unta. Afala yanzuruna ilal ibili. Mekah Madinah perjalanan yang sampai 450 kilometer, si unta sanggup berjalan tanpa haus di atas terik panasnya matahari. Lihati unta. Bukan untanya yang dibahas, tapi kisah Allah yang menyatakan kekuasaan. Nampak banar kisah urang. Mudahan, mudahan. Ma ai, jaka ulun nang jadi Tuhan, tuk, jadi langsung mintu nah. Tapi ulun lain Tuhan. Wa ilas samai kaifa rufi'at. Lihati langit, suahlah langit model miring, jabuk tihangnya, jadi miring sedikit. Deh, tuh catnya nang biru tuh suahlah kabus. Padahal parak tuh lawan matahari. Panasnya matahari tu aturannya maluyuhakan lawan birunya nang cat nitu. Mun rumah sorang aja habuk, buruk, tuh birunya langit tuh lihati. Dan langit ini kadada tihangnya, tapi kada runtuh. Kanapa? Nampak banar kisah urang. Nah, nang handak ulun masukakan lawan babinian, pian ni kalo rajin lawan caramin tu akrab banar. Anu, badingsanak. Ada nang turun ke majelis tu, di tas tu caramin. Sagi ampat. Habis caramin tatinggal HP. Asal malihat muha aja nah. Kena mambujurakan. Padahal nang kakaitu jua muha mulai bahari tu. Sampai wahini nang kakaitu jua. Coba kawalah. Pak bahadapan caramin. Kawalah ni maamalakan, bagamat aja, bagamat aja maamal, kada usah dipapaksaakan. Kadada kisah sorang. Kawalah. Bagamat aja. Mencangangi hidung kisah urang. Mencangangi mata kisah urang. Mencangangi dahi kisah urang. Nah, jadi sambil bacaramin, sambil babarasih, pas doa, "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin." Ya Allah, pian sudah mambagusakan bantuk awak ulun, akhlak ulun lawan pian pulang bagusiakan. Ulun jangan mangaku-ngaku, jangan marasa harat, jangan marasa hebat dari pian. Yo, bebinian-bebinian nih. Maka bebinian nih, beuh, mun sudah bacaramin tu kolera. Baju hirang, salawar hirang, BH hirang, semenyaan hirang, sampai ke kulit-kulit. Penyerasian nih. Kada cocok, ganti pulang habang. Ganti semenyaan, mulai salawar, BH, habis habang, gincu habang. Asal baju hirang, gincu hirang, harang diculit sidin. Gincu habang, baju habang, baju pink, gincu pink, baju hijau, gincu hijau, baju nano-nano, gincu camuh. Ayo silahkan, mun tahan ha, yang tatahu muha, kawalah. Urang tu tatawaan barataan lawan kita, kita santai ja, kawalah. Ini kada, urang manyambati, apanya nyambati ini tampaleng kah jar nah. Hatan bacaramin aja nah, kawa kada. Jadi nang tulakan nih rancak ke masigit raya nih, beuh, imbah subuh tu bangun sudah, mandi langsung, memilih baju. Uma di muka caramin tu, padahal caraminnya ratak tiga aja mintu nah. Cuma inya mambujurakan badiri di muka caramin tu, ya Allah. Silahkan, tapi sebuting ja. La ilaha, kadada kesah sorang. Nang ada kesah la ilaha, tangan yang panjang ini bergerak, kaki yang panjang ini bergerak, badan yang ada ini sehat dan bergerak, tiada kata selain daripada terima kasih ya Allah. Kada mandang ini itu lagi. Mudahan kawa. Mudahan kawa. Jadi bebinian-bebinian ini munnya kadada lagi kesah pian, kesah sorang karena maamalakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi mun kadada lagi kesah sorang, jadi kadada ai. Awak putih, muha bungas, kadada ai kesah. Jadi jurang bungasnya situ jar, senyum aja. Putihnya jar, senyum. Hirangnya situ jar, senyum. Kenapa? Bujur. Dasar hirang, lutung pulang. Tahirang pada surban. Mudahan, mudahan. Mudahan, mudahan. Ini pembersih hati pertama. La ilaha illallah. Kadada Tuhan yang sebenarnya kecuali Allah. Bila Tuhan itu bujur-bujur Tuhan, pasti alasannya punya istighna dan iftikar. Lain daripada itu, kada bujur jadi Tuhan. Lalu kita bicarakan, kita bukan Tuhan. Titik. Kita lain Tuhan. Nah, mudah-mudahan ai, ini nah hadir-hadir nih nah, sebuting barang dibuang dulu pahatian, jangan timbul. Bapa jua batimbul-timbul. Mentang-mentang suara bagus, beuh, maurak bulu. Mentang-mentang misalnya, maaf, maaf, awak, napa jar babinian tu sambatannya? Behenol, lalu kentat ai baju, menampaiakan kaya model burit samut. Manampaiakan nih burit gambong kaya burit samut tu pang. Jadi munnya dihitung-hitung tu lah tabagus samut pada inya. Nah. Paha putih, baju panjang, panjang sini baju nah. Panjang, balah. Maka sampai ke sini. Turun ka sabilal. Uma, waktu badagana kaini rapi banar babirangkang. Nah, maka kasing salawaran. Artinya maksud ulun kadada lapik nih nah, putih kelihatan. Uma ai, buhan satpam kasian nah, kada telihati parkir laginya. Supir guru tararanjah jua. Hah? Mudahan, mudahan. Baapa jua nih, babinian tu disuruh manyambunyiakan awak, mintu lah. Awak tu disambunyiakan. Pian katujulah awak pian tu batilanjang bulat? Kada mungkin. Turun ke Masjid Raya. Sing bajuan. Duduk. Uma kasing bajuan. Ampihan tu pang ulun maajar kada sanggup. Sekarang pian tutupi nang batilanjang tadi. Ikas sini. Bawahannya ke sini. Ikas katiak tangan, bawahan ke sini, bejilbab. Tutupi seputih-putih awak pian, itu ampun pian, dan jagaakan. Mudahan, mudahan Banjarmasin barang begamatan menunutupi lawan awak bebinian. Terjadinya pemerkosaan gara-gara kaitu am ta. Pina memberi Lawan lah sudah rancak tu ulun mamadahi. Be-make up tu diukur-ukur, dipikir-pikir dulu. Cucuk kada lawan muha pian? Iih. Make up urang tu cucuk lawan urang, belum tentu cucuk lawan pian. Mbah pian nang mamakainya, ya Allah, bungas tungkol bajarang. Hah, jangan jua, ya Allah. Mau gincu dipasang, make up dipasang, uma turun ke pengajian, hanyar sakali, sakali nitu jua be-make up, ya Allah. Salah lah kada, cuma diukur-ukur ai. Han, bebinian nih sebuting nah, jangan katuju diambung. Bila urang tu katuju diambung, rancak tu ka paurutan. Lah, sebuting tu ja dulu nah. Jadi pembahasan la ilaha illallah, ya lah, pembahasan tiada Tuhan yang sebujur-bujurnya kecuali Allah, karena sidin itu beisi istighna, sidin itu beisi iftiqar. Nang kita amalakan dulu, kita lain Tuhan. Kita kada beisi apa-apa. Kisah kadada kesah apa-apa. Nah, sadang aja dulu jam 9 parak kita batahlil seadanya, terkhusus mahadiahi almarhum Guru Kasyful Anwar yang hari ini aulnya di Kubah. Kemudian lagi kita mahadiahi Habib Soleh Tanggul yang juga hari ini ada kegiatan haul. Mudah-mudahan walaupun kita di Banjarmasin umpat mengirimi dan mahadiahi, kita mudah-mudahan dapat syafaat daripada beliau. Dan kita hadiahi juga abah kita, mama kita, keluarga, sahabat, semuanya tanpa ada terkecuali. Amin. Afdhalul dzikri.